Nah, sini lagi. Grooming ya. Ini dia tahu orang. Amang. Gudang ini Ada hantunya. Ada orang jalan serius sumpah di depan ada step dulu kan sudah bilang ada step ada udah. Ya, penunggu sini mohon kasih kami interaksi apapun itu. Pipis cacam Ya cuy, kalian bisa dengar kamera dua kali 2 kali. Kalian bisa dengar cuy. oke 3 kali. tiga meninggal Kalian bisa dengar cuy. Ada suara cuy. oke ada suara orang Serius ya? Iya. di situ Enggak tahu ya. Enggak dengar. orang bangun tidur oke set Masih ada thinking. Lampu, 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 lantar lampu, Bek. step lurus jalan ke depan Dia bergerak Bek, atas Bek. Atas kau bergerak. Angin, angin. astaga gunggu kamu kayak mana Di sini, barusan di belakang. Berarti angin masih bergerak Bek. Perjalanannya habis ya? Habis itu sama lagi ngecet juga nih Ya, mohon di sini tolong kasih kami interaksi apapun itu. Yang di sini tolong kasih kami interaksi. bisa dilihat guys ini pukul Dengar.
setengah dua lah. Dengar mah. Yes. Asli burung positif. Ini jelasnya. Tuh, apa tuh? Apa? Bisa ditengok jam. Jam 1, jam setengah 2. Edit. Setengah 2 cuy. Tahu. Kayak dari jendela sana ada yang ngintip. Serius lah. Ini ada pohon. Ada yang ngintip. Sekali-sekali muncul ya. Apa? Mamam. Stay kaki. Dalam. Apa tuh? Coba cek dalam. Sehat. Masih udah mau hampir habis. Kalau bisa lihat ke atasnya. Yang video sebelumnya ada di atas itu. Sedikit penampakan. Sumur. Penunggu sini, mohon kasih kami interaksi apapun itu. Tunjukkan wujudmu. Muncul, harap muncul. Kalau nggak muncul, kami yang muncul. Silau. Oke guys, masih bertahan. Giwi. Giwi itu adalah singkatan gue. Berarti Egel di sini tinggal dewean aja. Oke guys, sepertinya saya Kemarin. Diam. Diam dulu. apa nih? Gugup. Serius? Enggak mungkin, Be. Diam dulu, Mam. Kau diam dulu. Enggak mungkin, Be. Jona bikin baru. Aku di sini belakang. Senteram kiri. Yo. Saknya mundur. Gini ya bang? Tegak lagi. Gerusuk. Kami. Aduh, Egel pegang. Mati cuy udah. Gel, kau tinggal sini, Gel. Sepertinya saya Kemarin kita mulai. tidak siap. Job, saya lihat mau orang pakai baju kuning. Oh, rupanya
tim crew saya. Silau dia. Silau men. Yo WhatsApp. Lampu GW masih bertahan guys. Saya ini orangnya emang selalu bertahan kepada siapapun. Dan Tebe masih sisa satu. Dan Ilham ups habis dan Rama habis. Yang suka habis nih biasanya yang makannya banyak guys. Oke guys. Ini contoh-contoh orang yang selalu bertahan. Selalu bertahan dalam keadaan apapun. Ini ya. Menjay aku ini sudah juga loh. Rupanya posumbu yang masih bertahan. Oh tidak, kenapa tiba-tiba tidak terekam sendiri guys? Langsung otomatis langsung kembali kepada menu. Please diam nyan Vijay. Please silence. Berempat kita diam 15 detik aja, hitung udah mati. 1 2 4. 3. Selalu Selamat ulang tahun. Ih panas nih. Oke. Setelahnya Masih. kenapa dimatiin langsung am? Hah? Kenapa? Kenapa mah? Situasi tidak memungkinkan lagi. Situasi. Kalau menurut Abang Rama gimana sih kondisinya di sini? Aneh banget sih ini. Aneh banget. Siap. Rama ini mantan pelawak ya rupanya. Agak lucu sih. Bukan agak lucu lagi. Lucu banget. Gua show aja. Gua siau aja. Oke. Timnya kalah celeng juga. Nih gue kelamaan duduk di sini akhirnya ada yang keluar. Ada yang keluar. Warnanya juga sama. Panas dulu. Agak enggak ini agak Ngapain? Rama kenapain? Galer ya Rama. Oke. Closing enggak? Jaket Rama ini ada artinya guys. Adidas. maunya Adik di bawah, abang di atas. Closing. Sampai sini sudah bilang. Oke guys, Lengket dah. Kayak apa kan? kayak lem. Itu lelen kamu tuh. Kayak lem. Sudah galau. Oke guys, Sentral. Oh iya. kita akhirin video ini guys. Wih, set. Kanenya.
kayak lebih menegangkan gitu mas ini lah. Kalau gimana ya jelas tentang kemarin sini lah ya. Kemarin kamu sudah di sini. Sini parahan sudah gimana? Jadi closing barang-barang pasar. Ya closing mau kalau aku semprot tadi Oke guys, sekian video dari kita. bagi kalian yang punya challenge terus komen di bawah. ataupun prank karena banyak yang merekomendasikan prank. Jadi tadi ada berapa banyak gangguan lumayan lah, banyak sih. Sudah dipanggil-panggil cuma ya wujudnya tidak ada. Cuma ada bunyi bisa kalian dengar ya. Cuma apa yang Ya, buat kalian yang ada ide-ide tolong komen di bawah ya. agak lah agak. Oke guys, gokil. Oke, guys. Oke guys, tempatnya gokil sih. Gokil, serem maksudnya. Bagi kalian yang punya challenge kayak makan di sini apa gimana gitu kan. Aku setiap kaki lo sumpah. Bagi kalian yang punya makan di sini, Bagi kalian yang punya ide-ide buat makan di sini, Ataupun main di lainnya. sini, tidur di sini, begadang di sini, kemah di sini, di sini. Di sini ada Sule. Oke, sampai sini dulu video kita kali ini cuy. Bagi kalian yang punya ide tolong komen down below. Awas ada Oke. Sule. Jangan lupa untuk like, Komen and subscribe karena share. kami butuh subscribe kalian guys menuju 1 juta. and Kasihanilah kami and share ke teman-teman kalian supaya membangun channel kita dan kita bisa buat celeng guys. Oke, see you in the next video. Bye. Oke, dadah. Dadah.